Nuummi timersortarfissuaq Inussivik uani sapaatip akunnerani nippassimaarfiullualaavippoq. Assammimmi arsarnermi piissartanngorniunneq suli pissanganarsigaluttuinnarpoq. Nanortalimmi inuusuttut aprilip 20-aniit 18-ianniit 20 ilanngullugu filmiliornermit assiliinermillu pikkorissartinneqarput. Filmeqqamik takusaqassaagut suliaqarsimasunillu oqaloqateqarluta. Nunatta isiginnaartitsisarfiata ilaqutariinnut isiginnaagassiaa Arnajaraq aqagu Nuummi takuteqqaarneqassaaq kingornalu illoqarfinnut assigiinngitsunut angallanneqarumaarluni. Qilaatersortartup Islandimi maanna ilinniartup aallakaatitap naalivinnerani oqaloqatigineqarnera takusaqarfigiumaarparputtaaq. Illeq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Ja, maani pulaartoraagut isiginnaagassiami Arnajaqqami ilitsersuisoq Vivi Sørensen aamma isiginnaartitsisoq Malu Lynge, tamassa. Qujan. Tassa una isiginnaagassiaq eqqartugassarput kingusinnerusukkut taanna piumaarpoq. Siullermik eqqartugassarput assammik arsarneq. Tassa håndbold. Taanna eqqartoqqaalaanngualaassavarput. Tassami Angutit Arnallu ulluni makkunani maani Nuummi pissartanngorniutileruttorput. Ilissi qanoq malinnaatigivisi, Vivi? Uanga Aqqalu ima arsaqataagami. Ja. Malinnaaniarsarissuataarpunga, malinnaarpiarneq ajorpunga nalinginnaasumik. Ja. Ippassaq isiginnaarpara anden halvleg, ippassaq arajutsisoorpara aamma ullumikkut malinnaanngitsoorpunga sulersuataaratta. Malu, illimmi qanoq malinnaatigivit? Tassa uanga tamakku timersorneq tungaatigut malinnaaffigineq ajorakkit naluippakka. Aappi. Uani imaattoq immaqa assigiiaquteqarfiusinnaasut illit isiginnaartitsisartut immaqa uaniikkunarpoq håndboldertartut pissartanngorniunnissap tungaanut isiginnaartoqaratik sungiusariarlutik GM aallartikkaangat inuit nipitoorujussuarmik illersuilertarput. Taava aamma ilissi isiginnaartitsisartutut sungiusaraangassi isiginnaartoqanngeqqaariarlusi aatsaat tassa isiginnaartut kingusinnerusukkut sunniuteqarlertarput. Ilinnut qanoq taanna misigissusaasarpa? Tassa siullermik kisitta sulisarpugut isiginnaartoqarnata, taava qanilligaangat prøvepublikummeqartarpugut. Taava tassani aaqqissugassat assigiinngitsut aaqqittarpagut soorlu scenemi kisimiikkaangat taava isiginnaartitsisartut ini qanoq angisoorujussuusarami suna tamaat nipitoorujussuulluni, taava isiginnaartoqaleraangat qanoq. Nipaarullutik. Ja. Ja. Naa. Ja. Vivi, taanna timersorneq isiginnaartitsinerlu aamma qanoq assigiissuteqarsinnaatigippa illit tunginni? Ja, imaat uanga dramanørdiugama. Ima maluginiarnikuugiga assigiissuteqartut soorlu imatut. Aaqqiagiinnginneq imaluunniit unammineq. Imaat ingatsikkaluttuinnartoq taava arlaannik naaffeqartoq. Ajugaasoqartoq, ajugaasoqanngitsoq. Taava isiginnaagassiat tamangajaavimmik aamma taamatut ilusilersugaapput. Tamaavimmik konflikteqarput. Aamma tusagassiorneq taamaappoq. Assersuutigalugu. Ja. Ilumut. Ja, men tassa ilanngutassiami takusaqalaassaagut. Tassa arnat angutillu inersimasut assammik arsarnermi Nuummi pissartanngorniunnerat suli pissanganarsigaluttuinnarpoq. Pissartanngorniunnermi arfininngorpat naggataarneqartussaapput. Ui. Inuama Jose eqquunnarlugu. Jose Chemnitz Frederiksen mål. Nuummi timersortarfissuaq Inussivik uani sapaatip akunnerani nippassimaarfiullualaavissorpoq. Arnat angutillu inersimasut assammik arsarnermi pissartanngorniunnerat suli pissanganarsigaluttuinnarpoq. 2010-mili angutinik ajorsartinneqarnikuunngitsut GSS aamma Nuuk marlunngornermi unnukkut unammereermata sinissaaleqisoqarsimassappat tupinnarpallaarnavianngilaq. Unammineq naligiiffioqaluni ingerlavoq isiginnaartut arsartullu tamaviaarfigeqisaat. Saassussinermilu kingullerpaami naligiinneq angusinnaallugu GSS arsamik ingerlassivoq. Nuuk ajugaavoq. Nuuk 23-arluni ajugaavoq, GSS 22-artoq. Pissartanngorniunnerli tamaanga killeqanngilaq. Pingasunngornermi unnukkut Nagdlunguaq Ilulissaneersoq Nuup unammivaa. Unamminerlu taanna kikkut kikkunnut semifinalimi unamminissaannut aalajangiisuuvoq. Unammineq naammassilluinnalersoq tamarmik 27-aaqqallutik Nallunnguaq saassussilernermi unammineq unitsikkallariarlugu isertitseriarnissamut periarfissarsiorpoq. Unammineq naammassimmat tamarmik 27-eraarlutik naligiipput. Aqagu tallimanngornermi angutini semifinalemi Nuuk aamma K33 unammissapput, semifinalip aappaani Nallunnguaq aamma GSS unammisussanngortut. Arnat unammineranni GSS Nuummeersoq allanit siuarsimanerulluarpoq. Pingasunngornermili Nuup aamma K33 Qaqortumeersup unamminerat pissanganarsiartuleraluarpoq naligiiffioqisumillu unammineq naammassiartorluni. Tassani Nuuk 26-25-mik ajugaavoq. Arnat semifinalerneranni unammisussanngorput GSS aamma K33. Semifinalip aappaani unammisussaallutik Nuuk aamma Akuleriit. Assammik arsarnermi nunatsinni pissartanngorniunneq arfininngorpat inissinniunnerit naggasiutigalugit naammassissaaq. Ja, pissartanngorniunnerni aaqqissuisuni suleqataasoq Finn L. Nielsen maanna toqqaannartumik attaveqarfigaarput. Aluu, Finni. Immaqagooq toortoorpaa Finnip. Atuagaq misileqqilaassavarput taqqamani aana teknikeratta sulissutigeqqippaat Messengerikkut, tassa toqqaannartumik maanna attaveqarfiginiarsarivarput Finn Nielsen, taanna isiginnaarsimassagussi, isiginnaartaqattaarsimassagussi assammik arsarnermi tassa Finn Nielsenip nipaa ilisarissajunnaarsivarsi. Piareerpoq, Finni tusaalerpisigut? Aap, yes. Taali, Finni, unammersuarnerit maanga killinneranni angusat tungaasigut arlaannik tupaallannartoqarnerluni. Immaqa taanna tupaallannarnerpaavoq, Nuuk etsinngornera imaattut uku unamminerit siulliit ingerlanneqareerneranni. Immaqa amerlavugut ilimaginnittut, GSS ukiorpassuarnik maannakkut pissartaasarsimasut aamma tassunga inissikkumaartut. Taanna immaqa tupaallannarnerpaavoq maannakkut angutini. Ja, tassa angutit unammersuarnerat tassa pissanganartorujussuarmik ingerlavoq. Tamanna qanoq ilimanaateqareertigisimava? Immaqa tassa oqaatigineratut ukiut 12-ikkut 13 kingulliit pissartaanikut GSS naatsorsuutigisimavagut immaqa taamatut ukiut kingullertuulli ingerlalluarnissaat, tassami arsartui taakkooqqinnapajaaramik taakkua, kisianni uku nutaartaasut soorlu Nagdlunguami Akutaani Kreutzmannikkut taavalu Nuummi Angutimmarik Kreutzmannikkut arlallillu allat takutitsilluarnerisa kingorna taamaattumik oqartariaqarpugut naligiinnerujussuaqarpoq ukioq manna unamminerit siulliit eqqarsaatigalugit. Ja. Angutinimi pissartanngussagaatitaanik maannangaartoq tikkuareertoqapajaarsinnaavaa? Tassa taanna uku unamminerit siulliit eqqarsaatigalugit pissanganarsiallattorujussuunikuuvoq, immaqa aallartinngikkallarmata 90, 95 procent oqarnikuuvugut GSS pissartanngoqqissasoq, kisianni suli aamma periarfissaqarpoq GSS-ikkut nalunngilagut qanoq pitsaatigisut, ulluni tullerni taakku unamminerni paasinarsissaaq. Qujanartumik immaqa tassami pissanganarnerusarami pissanganartut unammisut isiginnaarlugit imatut naligiinnga eqqarsaatigalugit taamaammat pissanganarsiallannikuuvoq. Aap. Arnammi unammineranni arlaatigut tupaallannartoqarnerluni? Immaqa taanna K33 unamminermi siullermi iligiinnut inuusuttuaqqanut ajorsarnera taanna tupaallannarnerpaagallarpoq. Tassa ilimaginikuugaluarpugut siorna takutitsilluarmata K33-miut ingerlaqqiinnassasut, kisianni immaqa ukioq naallugu unammineqannginnamik allanut una unammineq siulleq, uku inuusuttut kigimmeqqammeramik qanittukkut inuusuttuaqqani nukarlernilu angajullernilu unammisaqattaarnikuullutik uku peqataasut amerlasuut taanna iluaqutigalugu ajugaanera taanna immaqa maannakkumut arnat eqqarsaatigalugit tupaallannarnerpaagallarpoq. Ja, arnat VM-imut anguniunnissaannut qaammat ataasiujunnaarpoq. Arnat pikkorinnerit uani sungiusarsimassutikkut killiffiat qanoq oqaatigineqarsinnaava? Ajunngitsorujussuorpasippoq, ukua amerlanerpaat GSS-imi unammisartuugamik, tassa unamminerni maannamut ingerlanneqartuni tassa takutippaat qaffasinnerungaatsiartumik. ilaminninngaanniit inissisimallutik taamaattumik qujanartumik immaqa oqarsinnaavugut piareersarluarnerat ingerlalluarpasippoq. Aamma unammersuarnerni pingaaruteqarluinnartunut ilaasarpoq aamma isiginnaariaat. Unammisaqattaarnerni isiginnaariartoqarniarneq qanoq uani taanna oqaatigineqarsinnaava, soqutigineqarluarpa? Ullut siulliit immaqa ukua ullut kingullerni pissanganartut pinngikkallarmata immaqa oqarsinnaavugut naammaannarput inoqarujussuarnani. Kisianni ukua tupaallatsitsinerit kingorna innukkiartupallattorujussuuvoq malunnartumik immaqa inuit eqqissillutik fjernsynimi takorloorsimagallugu isiginnaassallutik kisianni pissanganariarmata aamma pissanganaraangata Inussivimmi hallinilu allanut nalunngilarput qanoq nipeqarnerusartiginersoq pikkunarnerutiginersoq soorlu isiginnaarlugit taamaammat ippassaanilu assut inoqarnerujussuuvoq. Illit nammineq håndboldertut tassa assammik arsartarnikuugavit una isiginnaartut qarluartillugu, isiginnaartut illersuerujussuartillugit nippallaraangata, sunaana misigissusaasartoq? Tassa taanna qiiammernaannartarpoq, soorlu isertitsisillugit pisoqaraangat immaqa qilaarluunniit qangattartutullu sooq pigaangat uterluni arpalluni timmeralaarnangajattarporluunniit taamatut pikkunarsigaangat isiginnaartut nippalluaraangata. Aa. Unamminerit naammassineranni takutitsilluartunik aamma toqqaasoqartarpoq. Toqqaanerit suummita pissamaarpat ukioq manna? Tassa ukua ukiut iligiivi toqqarneqartarput inersimasuni, taakku tassa arfininngorpat naammasseriarpata toqqarneqartussaapput arnani angutinilu inissani assigiinngitsuni kikkut arsarluarnerpaanikuunersut. Kisianni aamma unamminerit naammassigaangata unamminermi aamma arsarluarnerpaani maannakkut toqqaasoqartarpoq. Finn L. Nielsen, qujanaq unnuk manna peqatigisinnaagatsigut unammisitsilluarisilu. Qujanaq. Filmeraliornerup silarsua maanna saassavarput. Tassa siullermik illit Vivi, illit inuusuttuarannguugallaravit uani aallakaatitassiat eqqarsaatigalugit quianartunik ersinartunillu aamma filmeraliorneq misilittagaqarfigivat. Tamanna qanoq eqqaamasaqarfigaajuk? Ja, naa, taava qanoq eqqaamasaqarpugut. Suli pilunnerujussuaq, immaqa inuilluunniit nalugaat qanoq suliaq annertutigisarnersoq, ila uku soorlu 3 minut, 5 minut. Aa, kisianni suliarujorujoq. Ja. Unnuarsuup tungaanut katiterisarnikuuvugut. Ila, ila. Uffa aappalaartumi. Aap. Ja. Pilersitseqatigiinneq taavalu inuttut aamma piginnaanini soorlu inerisaaneq. Ja. Eqqaalerlugu meeraallunga suliama siulliit ilagigamikku filmeeraliorneq dokumentariusannguaq. Taava soorlu, nå, okay, ka. Taamani aallartippunga suliarpassuit assigiinngitsut filmimi aamma. Sketchit, taavalu aamma soorlu tusagassiortunngoqarnerma nalaani soorlu pimoorussinerulaartut. Aap. Aallakaatitassiat. Ja, assigiinngitsorpassuit. Ja. Malu illit aamma peqataaffiginikuusavit ilagivaat Kiillillit, tassa unnuiaq aallakaatinneqartarallarmat akunniliutit aamma ukua sygeplejerskit peqqissaasut. Immaqa quianakujuttorujussuit. Illit aamma peqataaffigigakkit taanna immiussisarneq qanoq eqqaamasaqarfigaajuk? Eqqaamasaqarpallaanngilanga unneqqarissaguma. Ima nuannisarsuarnikuuvugut illaqattaarneq, kukkusaqattaarneq, tamakku eqqaamaneruakka. Taavalu una torrutiinnarneq filmiliornermi, qanoq oqaluusereriarlugu suut sammissaneripput taava filmiliut aallartikkaangat torrutiinnarlugu, qanoq. Ja. Illarsuaq qanoq nuannisarsuarnikuuvugut filmiliornitsinni tassa. Una qanoq una assigiinngissuseqartartigisoq immiussani filmiliaritsinneq taavalu scenemi isiginnaartitsilluni tassami toqqaannartumik Vivi. Soorlu Finni oqaatigigaa ila timmeralaaginnartutut misiginartarsinnaasoq. Isiginnaartitsineq aamma taamaappoq. Isiginnaartitsisarfimmi isiginnaartitsinerup immikkuullarequtigivaa tassa isiginnaartoqarneq. Massakkut Qeqqissaaq pivoq. Soorlu Inussivimmi håndboldertut ila. Ja. Massakkut Qeqqissaaq una pivoq. Soorlu ullumi Malu generalprøveqaratta ullumi tallimanut meerarpassuit aggerput. Meeqqat ilaat nikueqattaarput, ila, pisoqattaarput. Tassa massakkut Qeqqissaaq pisoq, ila. Aa. Soorlu. Tassa taanna pissanganaqqutigisarpaa. Aamma filmiliornermi taanna aamma pissanganaqutaasarpoq ilaannik soorlu torrallaanermi. Tamarmik malugerrappaat. Ila soorlu. Aa. Kisianni una isiginnaartitsisarfimmi isiginnaarneq, isiginnaartullu oqaloqatigiinnerusarami. Aamma uani isiginnaagassiatsinni oqaluuseriumaarparput. Ja. Isiginnaartut akissutaat sunniuteqartussaammat. Ja. Ja. Ja, tassa maanna ilanngutassiami takusaqaqqilaartussaavugut. Tassami Nanortalimmi inuusuttut filmiliornermik assiliinermillu aprilip 18-ianniit 20-at ilanngullugu pikkorissartinneqaqqammerput. Taakku suliaasa ilaat maanna takusaqarfigissavarput. Sui, uuma tupatseqaama. Sikio. Maan savaaneq, naneruneq, sunaaneq, qaqortoq maani takeqattaarakku. Eqqumiitsumik nipeqarpoq. Soorlu qanoq ippasitsoq. Nissoriarsinnaanngilara aatsaat nipaa taamaattusaavara. Eqqumiitsunik nissoriariminaatigut. Sumut tarrikkami? Ikani positionini ingerlaqqinneq ajulerpunga. Nå. Uanga piniarama. Ima malakkarteritaa ingerlasseqaanga. Arlaannik ajortoqassapput nilliaanerumaarputit tusaasavakkit. Kiisami kasik. Kimmai tupatsippat. Ja, Nanortalimmut maanna toqqaannartumik attaveqarfigisarput tassaavoq pikkorissarnermi peqataasoq Niels Semsen. Nielsi, taqqavani qanoq ippisi? Tassa ajunngeqaagut. Ima suliareqqaaleratsigit ullut pingasuusoraat isumassarsiorniarsaruarput. Ja. Taava kisianni ullut pingajussaanni isumarput allanngorasaarami ima qivittumik nuutiinnarparput arlaannik quilertanartunik nassarneq ajataratta. Ja. Aprilip naajartornerani tassa filmiliornermi uani Nanortalimmi pikkorissaanermi peqataavutit. Suut illit pissarsissutiginerpaavigit? Filmiliorneq katiterinerlu. Taavalu suut atortut atorsinnaanersut. Iluaqutaasarnersut. Filmeeqqammi, eller immaqa filmeeqqami ilanngutassiami aatsaannguaq takoqqammisatsinni piniartutut inuttaavutit. Uani nunaannermilu qivittumik takusaqarlutit malersuilerputit. Taamatut inuttaaffeqarnerit illit qanoq igaajuk? Una videoara filmeeraliarput illarnartuugami soorlu uani aamma nuanneqaaq. Aa, tassami. Nuannersumik filmiliorluta. Qanoq takorluukkanni qanoq allaanerutigiva? Ima filmeeriliassaq taanna tamapajaaq uanga takorluugarisakkakku. Taava ajunngeqaaq. Filmilioriaaseq illit isuma malillugu qanoq ippa? Nuanninaaqqaara. Ima siuliganinngaanniit nuanninaarneruara. Soorlu imatut filmeeravinnik. Taamatut. Siornatigut ima nammineq filmeeraliortarnikuugaluarama saqqummersippiassanillu. Tassa 18-inik ukioqaleqarnerputit pikkorissaareerlutit filmiliornissamut suut soqutiginerpaalerluttutut misigisimavit? Filmiliutit paarinissaat tassami soorlu inuttaq qanoq filmiliarissanerlugu. Soorlu qanoq filmiliarineq torrannarissava soorlu taakkuuguit. Qanoq ikkaangami, qanoq filmilioraanni qanoq torrannerpaasarpa? Soorlu immaqa takorluugaq eqqeqqissaajusaffaarilluni imaluunniit eqqiffaariinnagu. Ja. Nanortalimmi taamatut uani pikkorissaasarneq qaqutigoortuuvoq. Siunissami taamatut aaqqissuusseqqinnissaq eqqarsaatigalugu qanoq kaammattuisinnaavit illit? Siunissami tikittaleqqissagunik pitsaasaqaaq Nanortalimmiunut aamma ataatsimoorpallaarunnaarnikuugatta tamaani Nanortalimmi. Taava filmiliaratta taakani ikittuaraagaluarluta ataatsimut suleqatigiilluaratta nuanninaaqqaarput. Tassa taava imatut paasisariaqarnerluni filmeeralioriaatsimut tunngatillugu kajumissuseqalerneruit. Ja. Taali. Nanortalimmiittoq Niels Semsen, qujanaq unnuk manna peqatigisinnaagatsigut, ajunnginniarisilu. Qujanaq ilissilu. Ja. Pikkorissartitsineq qanoq ingerlasimanersoq paasiniarlugu aamma Narsami Nanortalimmilu filmiliornermik pikkorissartitsinera pillugu Qaqortumi suleqatitta Sika Frederiksenip oqaloqatigaa. Hans Peter Pagh, tassa Kommune Kujallermi kulturelerissutut suleqatigalugit Narsami Nanortalimmilu filmiliornermik pikkorissaavutit. Qanoq ingerlava? Tassa ataatsimut isigissagaanni assut ingerlalluarpoq. Tassami pikkorissartut makku inuusuttunnguit ilaasimagaangata assut soqutiginnittaramik, tassami ilaa manna filmiliorneq aamma social mediani atorneqarsinnaasarami. Ilaa filmiliorneriuppalluunniit TikTokiikkaluarpalluunniit tamaasa. Kisianni taamani Narsami pikkorissaagama. Ila alianaraluaqisoq tassami aallaasersortoqarami taamanikkut. Taava tassani unamminalaarnikuuvoq ila ullut aappassaani pisimammat taava soorunalimi tupaqqaneq taamani ingerlanneqarmat atuummat. Taava takkinniarneq erloqinalaarsimavoq pikkorissartumik. Kisianni naggataatigut tassa kusanartumik uanga isumanni sanaaqapallappugut. Aamma tassani pikkorissarnermini ilikkagartut atipallallugit. Qanoq soqutigineqartigiva? Tassa Nanortalik assersuutigalugu immaqa assersuutigissagutsigit. Tassani ullormi siullerpaamik. Tassa peqataasut naammassinissatta tungaanut peqataapput, aamma naggataatigut ilaqqilaarput. Tassami allaat ataaseq oqarpoq qangaliligereersoq tassa qilanaarisimallugu taamatut pisoqarnissaanut. Aamma naggataatigut oqaatigerrappaat tassa filmiliorneq siornatigut soqutigisimanngikkakkaluarlugu ilaa suunngilaq assersuutigalugu. Kisianni maanna tassa takusinnaavaa suliaq qanoq annertutigisinnaanersoq, suut assigiinngitsut iserfigalugit ataatsimoortillugit qanoq inernerup pikkunartigisinnaanersoq. Qanoq amerlatigippat peqataasut? Immaqa Narsami taama pisoqaraluartoq naggataatigut arfinilinnguatsiarput, arfineq-marlunngikkunik, aamma Nanortalimmi taamatut. Aamma qujanarpunga isaasalerlugu ikimmata pissutigalugu ilaa immaqa amerlavallaarsimasuugunik immaqa allamik saateqalaartarsimaguni. Taava taama malinnaaneq immaqa erloqinarnerulaarsimassagaluarpoq. Kisianni qujanartumik tassa soqutiginnilluartut taamatut ikittunnguullutik peqataagamik malinnaalluarput. Taava tassa kikkut peqataappat? Tassa atii asuluuna. Naamik tassa immaqa Narsami 15 missaani ukiullit niviaaluit. Taava Nanortalimmi. Sui, uuma tupatseqaama. Killormut angutaanerulaartut nukippissat immaqa 17-it missaani ukiullit. Aamma immaqa naggataatigut qujanartumik Klub Alummiu immaqa sulisui aamma qassit 20-nik ila ukiullit peqataapput, aamma tassani immaqa filmeeraliami inuttaaqqataasut ataaseq takusinnaasimassavarsi. Tassa pikkorissaavut filmiliornermi, sooruna taamatut pikkorissaavit? Tassa filmiliorneq immaqa uanga isumanni tassaavoq kulturitta ilaat siuariaqqinnera. Tassami filmiliorneq ilaa tassaammat oqaluttuarneq. Qanga siuaasagut ilaa oqaluttuartarput ussersorlutik tamakku pikkunartumik kimilimmik oqaluttuaralugit, kisianni ullutsinni mobiilit assiliivik akikilliartornerani tassa immiussisarneq aamma taanna periarfissaaleramik, taava qanittut taakku atortorissaarutit sakkugalugit oqaluttuaq qanorluunniit mikitigigaluartoq ilaa saqqummiunneqarsinnaammat. Taava aamma soorunalimi inuusuttut aamma allamik nunarsuarmik, silarsuarmik misiliilaarnissartik aamma taamatut periarfissinneqarmata Kommune Kujallermi kulturerisut tassunartaatigut nersorpakka. Qanoq sivisutigisumik filmiliorneq ingerlanneqarpa? Filmiliorniinnartaa immaqa sivikippoq. Una ulloq Narsami immaqa oqarfigaakka tassa 1 minutsiliussuugut, taava soorunalimi siullermik immaqa 1 minutsiinnaq. Tassami filmiliussagaanni akerarput, tassa annerpaaq tassa piffissaq. Taava tassani ilaa tassa 2 timer periarfissaqarput, ukua tulleriiaapallanniartigit periarfissaqarput maaniinnerput, eqqaataarmat, qulleq naammaannarmata, taanna taamatut suliariniartigu. Taava Nanortalimmi sioqqullugit aperivakka taamatut pisarnertut unnukkut naapissuugut imaluunniit qassinik soraasavisi, soraajaarissi piumagussilu immaqa suliarisinnaavarput piffissaq annerusumik atorlugu. Taava tassa oqaatigereernertut 2 timeinnarnata 8 timer taamatut filmiliorpugut. Ilaa assigiinngitsorsuugamik ilaa soorlu sumiissuugut, suna sammissavarput ilaat ilanngullugit ilaa. Sumut sammigutta assut kusanarnerissava, taava taamatut ilitsersuutikattaarlugit. Imaaligutta assut kusanarnerissava. Taava aamma tassa immaqa misilittariaqaramikkit tassa takusinnaasarpaat, nå, ilumut, tassa taama ilagiit kusanarnerussaaq. Siullermik isumaqatigiissutsimik imaavinnaraluarami ukua sammisassat sisamat sammiinnarlugit taava tassa isaasalerlugu tassa ilaa. Kisianni uanga isumaqarama iluamik misilittarinngikkit pissarsiaqarnerussasut. Tassa taamatut aamma pikkorissaassagaanni atortut, filmiliitit, qulliit, mikrofon allallu. Suut atortoriviit taava? Tassa ajoraluartumik immaqa Kommune Kujalleq nammineq peqannginnami. Aamma tupiginngilara ilaanni nalinginnaasumik tamakkua isaasalerlugu atorneqarneq ajormit. Taava nammineq tassa pisatakka nassarlugit taakku atornikuuarput. Aamma soorunami oqarfigaakka sianigissagaat nammineq akilersornikuugakkit. Aamma tassa paarilluaqaat qujanartumik. Illit pikkorissaanerni suna pissarsiaraajuk? Tassa uannut pissarsiaq annerpaaq unaasimassooq. Tassami ila ukiut qulit tungaanut tassa KNR-imiittarlungali aamma namminersorlungali filmiliortarlungali assilisarama. Taava suliaannanngornikuugami tassa suliffik allatulli qatsittagarput. Tassami. Taava ukua inuusuttunnguit tassa takusinnaallugit qanoq silarsuarmik nutaamik pulallutik qanoq soqutiginartiginersoq. Isit nutaat. Taava taanna ila ilisareqqilluarpoq usimaa uanga taama misiginikuuvunga. Taava taanna ila taamatut uanga isumannik tunissuteqarfigaanga inuusuttunnguit tassiinartaatigut. Maanna eqqartugassarput tassaavoq Nunatta Isiginnaartitsisarfiata ilaqutariinnut isiginnaagassiaq Arnajaraq, aqagu Nuummi takuteqqaarneqartussaq kingornalu illoqarfinnut assigiinngitsunut angallanneqarumaartoq. Pulaartukka tassaapput ilitsersuisoq Vivi Sørensen isiginnaartitsisorlu Malu Lynge. Siullermik una tassa isiginnaagassiaq nipilersornertalik Arnajaraq Frederik Nielsenip 1948-mi allataa aallaavigalugu suliaraarsi, taannalu arfineq-pingasuninngaanniit 12-inik ukiulinnut tulluarsagaavoq. Siullermik Vivi, isiginnaagassiaq sumununa tunngassutilik? Isiginnaagassiap oqaluttuarivaa Arnajaqqap anaanarsiaminik anisitaanerminik inuarullikkat illuat nassaariartornera. Taavalu inuarullikkanik pulaarnermini nuannannerat. Tassa taanna isiginnaagassiap Frederik Nielsenip allannikuusaata oqaluttuarigaa. Oqaluttuarivaa taanna. Taava uagut isiginnaagassiatsinni immersulaarnikuuarput annikitsunnguamik, soorunami ukua erinarsuut atorpagut. Taavalu soorlu una soorlu meeqqanut ilaannikkut nalunarsinnaarpasittarami, qaqugukkut isiginnaartitsivunga, qaqugukkut inuttaavunga. Taava uanga pingaartissuarnikuuara Malu isiginnaartitsisartutut iseqqaassasoq. Taava oqarluni uanga isiginnaartitsisartuuvunga aajuna ima, inuttanngorluni ila. Qanoq pinerpoq, meeqqanut paasinarsarlugu isiginnaartartut aamma tassa taanna suliarigaat, arnajaraasorinnginniassagamikku. Ja. Taava isiginnaagassiami meeqqat aalajangerpaat qanoq naassanersoq. Frederik Nielsenip allannikuusaani uani pigisatsinni naaneqannginnami. Ja. Taava. Ja. Tassa uani aamma immaqa aamma isiginnaartut eqqarsaatigalugu paasinerussavaa immaqa tassa Niviamut aamma ila una tassami assingusoorujussuuvoq. Ja. Illit Malu arnajaraavutit. Uani sulinersi eqqarsaatigalugu qanoq ilinnut ippa? Nuannersuataarpoq. Aamma Vivi arlaleriarlugu suleqatigiinnikuugakku, nuannareersuataarlugulu isiginnaartitsineq. Kisianni soorunami allaaneruvoq kisimiikkama isiginnaartitsillunga. Kisianni qanoq. Qujamasunnersuataarpoq, nuannarisakka suliarisinnaagakkit, erinarsorneq ingammik aamma isiginnaagassiamut. Isiginnaartitsineq erinarsornerlu marluutillugit aamma nuannersuataarpara. Taanna kisimiillutit isiginnaartitsinerit qanorpiaruna allaanerutigisoq? Tassa missigereernikuuara aamma Vivi suleqatigalugu Arnarulunnguaq takutikkatsigu Nuuk Nordisk Festivalimi qangaavat 21-miugunarpoq. Oqarsinnaavunga kisimiippajaarpunga tukummeqqaavigaaq ilaavoq. isiginnaagassami kisianni qanoq imminut piumaffigineq assut ilinniarpara. Soorlu isiginnaartitseqateqarluni soorunami ila assut motivationimik qanoq taasarpaat kalaallisut. Motivationimik pilersitsisarami taava imminut qanoq maluginiarsuarpunga qanoq sulisarlunga taava. Ja. Uani isiginnaartitsineq aamma titartakkanik atuiffiusussaavoq Vivi. Siullermik una isiginnaartitsiffiup isikkussaa takutilaaqqaassavarput, takoriarutsigit assit tassa imanna aajuna isikkussaa. Vivi, qanoq immikkut una scene taasassartaqarpa? Tassaana imatut naluliusakkakka uanga qanoq issanersoq scenografiunnginnama aamma ila. Taava seqersitsiveqarusullunga siullermik tupitut iluseqartikkusukkaluarakku soorlu imatut misigitikkusullugit meeqqat qanoq kanersoq tupermut isertassasoq. Kisianni angallakkuminaattorujussuugami misissuigaluarama soorlu 100 kilo ila soorlu tuperujorujussuaq. Taava qanortoq una iliortaa taava Kimmernamut sianerama Kimmernaq Kjeldsen. Nunat Isiginnaartarfianni aamma isiginnaarteqataasartoq. Taava ima ikiorsinnaavitigut HH-lu Hans Henrik Suersa Poulsen. Qaa ikiorniartigut. Taava innerfik isumassarsiarivaa Kimmernap. Taava HH mersorlugu una imaattoq, imaattutaa annoraaminertaa taasarpaat tuluttut Scream, Bobinette qallunaatut. Imaattoq seqersitsiviusinnaalluni kisianni aamma qullileraanni akimut ersilertarluni. Ja. Taava taamatut atulaarparput tunuatigut taavalu saavatigut. Ja. Taamaammat atorfeqarluni. Taava una sananera imaalivarput isatersinnaanngorlugu, Kimmernap taamatut imaattorpaa. Taava Nuunup suleqatitta sanavaa. Skiposemut naammappoq. Ja. Ja. Taanna eqqaariarakku aamma takussavarput una sceningaatsiaq taanna imatut ilillugu. Ja. Ja. Poortorneqarsinnaasunngorpoq tipparsi. Scenografimiittut uku marluk. Aajuna taanna qaqortoq. Ja. Seqersitsivipput. Taavalu skipose. Taava immaqa ataaseq suli karsi taamaattoq qullinik imalik. Aamma. Ja. Tassa imaat sunaluunniit isiginnaagassiaq nunatsinni angalasussaq eqqarsaat siulliuqqaartuaannarpoq qanoq angalassava. Ja. Isiginnaagassiortinnata, pilersaarusiortinnata, tassa qanoq angallassinnaavarput. Allaat ukua ujaraasannguit kingusinnerusukkut takkupput. Luksus. Luksusiupput taakkua imaat. Kisianni atorfeqaramik. Ja. Taava taamatut tassa una titartakkani isiginnaartitsinermut ilaqartussaammat. Qanoq ataqatigiissinneqassappat taakkua aalasuliat titartakkat isiginnaartitsinerlu? Ima Christian Fleischer Eriksip titartagarivai ukua aalasuliat animation. Suleqatigiinnerput siullerpaaq massakkut aatsaavissuaq marlullu suleqatigiippugut Christian taamatut. Taava neriuutigisanniit imaat qanoq oqaluunnikinnerupput arnajararlu inuarullikkallu. Taava kisianni neriuppugut siunissami imaattorneqarumaartoq. Kisianni arnajaqqat oqaluuttarpai, aamma soorlu assersuutigalugu imaat tassani qittanneranni aqaasappai. Soorlu ataqatigiiffeqarput taavalu aamma tunuliaqutitut atoramik titartakkat soorlu illup iluaniittoq, qaqqat akornanni qooqqutigut qaqqat taava nuillutik. Soorlu tamakkua ataannaavippoq, tunuliaqutaa atorfeqaannaavilluni taava animationinngoraangata aamma arnajaqqap aamma imaattulaartarlugit, sammilaartarlugit, ilassiorlugit, soorlu taamatut. Ja. Tassa taakkua inuarullikkat tassani tunuliaqutaasussakkut seqersinneqartut nuisinneqartartussaapput. Taakkua atugassasi maanna takusaqarfigilaassavagut. Uumma takussagit, illu pujortoq. Kinaana uatsiaq aamma kukuttoq. Tassa ila aliortuleqaagut. Kiisalimi pipilussileqaagut. Naamik, siulliuvoq uanga. Amarsuarnut utiinnarpunga. Immaqa nerisassarsuit. Tassaqalapput mamartorsuit. Ersivisi asugooq angutit, qaallianaata ukorsikasi. Qiianaqarmi isiginnaqqissaaq. Susaida nungutiinnaqqissaaq. Tassa takoqqinnaviilerpugut. Taava inuulluaritsi. Ja, nuannerpallaaqaaq. Malu, illit taamatut uani titartakkani atuiffiusumik isiginnaartitsinerit, qanoq immikkuullarissuteqartitsigaajuk illit? Nuannersuataarpara aamma Kristiaat suliai una julekalender qanormaa atilik. Taanna tassaninngaanniit soqutiginngilernikuugakkit, soorlu animationit, taava tusarakku taamatut sulisussaasugut, qilanaarsuataarpunga nuannaarlungalu. Taava imatut Vivi oqarneratut oqaluutinnginnatta inuerullikkallu uku titartakkat aalassuliallu, nuannerunartissinnaavara ima suli qanoq kommunikation taanna. Kisianni nuannersuataarpoq aamma meeqqanut ingammik takorloorsinnaavara tiguartinnarsinnaasoq, una marluutillugit inuk ilumoortoq taavalu titartakkat aalassuliat marluutillugit. Meeqqat usornaqaat. Ja. Ja. Vivi taamatut uani titartagartalersuilluni taava imatut animationimik taasartagaanni ilaatitsineq tassami taamatut akuttusoorujussuuvoq. Qanoq issimava nipitalersornera titartakkallu ataqatigiissinniarnera ilissinnut qanoq issimava? Qanga maani misigileriataarpara, kaa maajoriikkatta. Ima februarimili aallartikkatta immiussisaqattaarluta ukua ima inuerullikkanipai. Immiussaqattaarlutigit. Taava aamma ilaavoq. Ja. Nuannersuataarpoq ima alutornarsuarluni allatorujussuaq sulivunga. Isiginnaagassiakka tamarmik allanngoralaartarput. Media alla atulaarlugu. Nuannersuataarpoq, pilersaarusiornaruloorluni soorlu. Nipi una imaaqqissaassaaq, manusimi soorlu allaqqissaartariaqarlugu soorlu. Sumiippat, sulerippat, inuttaa kikkuuppat, qanoq, piareersarneq allaanerujussuaq atorpara, isiginnaartitsisarfimmi soorlu sulileraangat ilaannikkut piareersaateqanngingajavilluta aallartissinnaasarpugut sungiusarluta. Taava soorlu. Sussaagut soorlu ilaa tassami taamaassinnaalluta kisianni uani imaat qanoq aalajangeqareerluni una imaatsikkusuppara, imaatsikkusuppara. Taava taanna aamma ima Hans Peterip oqaatigivaa, kiamaana, ja, soorlu, qanoq itsikkusukkigajuna, ilaa, taanna, qanoruna takorlooriga issasoq. Ja. Taava animation ukua, processi allarujussuaq, nipi immiussinerit. Taava kisianni aamma suli taava aallartikkatta malulu, suli tigunagit, taakku. Taava aamma soorlu, uanigooq imaattoqarpoq. Taava soorlu, qanoq pineq kipiluttunalaarluni aamma, malup isiginnaartitseqatissaa suli peqanngitsoq. Soorlu, process allarujoor, kisianni qujanartummalu. Tålmodighedeqarsuarput. Uanga, qaa utoqqatserpunga soorlu. Imaattussaqanngilaq massakkut utaqqissaaq soorlu. Allatut kisianni ima. Suleqatigiinnersi tassa uani kalaaliullusi suleqatigiippusi. Taanna uani kalaallinik suleqateqarneq eqqaassagaanni illit qanoq uani sukkut iluaqutitaqarsimava taamatut suleqatigiinneq? Kulturitsinni tunngangaatsiarami una isiginnaagassiaq imaluunniit kulturitsinninngaanneersunik imaqangaatsiarami assersuutigalugu, qulleq, soorlu nerisassiorfia qulliutippara. Kalaalimerngit, Malu annoraaqarpoq. Assigiinngitsut taakkua, qanoq pineq kulturitsinnut, Soorlu ilumuuissortutut isikkoqartinniarutsigit, iluarnerussaaq qilaallutik suleqateqarutta. Ilaanni maluginiarnikuugakku assigiinngitsutigut soorlu isiginnaakkanni, soorlu annoraaliaa, nå, naakka annoraat taamaanna ajorpoq. Soorlu tassami, soorunami ila una titartakkatut suliaavoq, soorlu allatut sammivarput ila annoraat titarneqarpoq. Kisianni suli ilusaa taannaalluni. Tassami. Taava uanga pingaartinnikuuara. Imaanngikkaluarpunga kalaaliinnaassaagut kisianni imaakkama kikkut suleqatigisut, una suleqatigerusunnaq, una suleqatigerusunnaq. Taamaannerulluni, taamaammat alutornarsuarpoq. Aamma soorlu sungiusaraangatta, kalaaliinnaagaangatta, malunnartarami. Immaqa soorlu naatsorsuutikka uanga annertuallaanngillat ilitsersuisut aallarteqqaaraangat soorlu eqqissisimanerulaarsinnaalluta. Eqiasunngikkaluarluta kisianni soorlu ajugaasaqajaarniarta ullumi soorlu taamatut. Taava naajartulernerani ulappuserusulluta. Sorry. Taava soorlu ulappuseraluttuinnarluta, taava sukaterersualertarluta. Nalunagu qanoq sullarissuugatta ila sulipallassinnaasarluta. Taanna soorlu malunnartarpoq, allaanerulaartartoq. Ja. Angallatilerusuit aamma sinerissami, tassa atuarfeqarfiit suleqatigineqartussaapput aamma. Taava una oqaatigillatsiareerpat aamma meeqqat sunniuteqaqataallutik isiginnaagassiami naanera aalajangeeqataaffigissagaat. Taanna sooruna meeqqat peqataatinneqassasut taamatut? Uanga pingaartissuataarakku meeqqat ilisimassagaat iliuuseqaqataasinnaallutik imaluunniit arlaannik pisoqalerpat toqqaaqataasinnaasut. Taava isiginnaagassiami meeqqat toqqarpaat nappaallutik isiginnaagassiaq qanoq naassanersoq. Imatut timimikkut maluginiassagamikku nappaagunik sunniuteqaqataasinnaallutik. Soorlu aamma qinersinermi ila qinersigutta qanoruna qinersiniartugut. Tamatta nipigut tusarneqarunik tassa sunniuteqarsinnaavugut qinersiinnarnermi assersuutigalugu. Taava meeqqanut taanna misigitikkusullugu isiginnaagassiamiippoq. Kisianni imatut oqaluuserinngilarput sooq toqqaanersut. Taava atuarfeqarfinni workshopilerunik annikitsunnguamik Malu oqaatigiumaarpaa, demokratiimi assersuutigalugu taamatut qinersisoqartartoq. Ja. Workshopini aamma tassani pinnguarneq misigiumaarpaat tassani aamma qinigassaqalaartarumaarlutik, imaat. Sorusuppisi una imaluunniit una. Soorlu. Ja. Aap. Taava qaqugu sumullu angalanissarsi qanoq pilersaaruteqarfiua? Uanga tassunga ilaarpiarnikuunngilanga, isiginnaartarfimmi suli atorfininnginnami, tassami pisortatut. Kisianni nalunngilara ingerlaannaq pingasunngorpat Whitehorsemut aallassasut Canadamut. Ja. Taava Canadaminngaanniit maangalaariarlutik. Nuuk Nordisk Festivalimi takuteqqaalaariarlugu taava Maniitsumut, Kangaamiut. Kangaatsiaq, ja, Qasigiannguit. Qasigiannguit. Aamma Kujataanukassagut. Ja. Tassa imaappoq uani meeqqat isiginnaariaannassanngillat kisianni aamma nammineq tunniussaqarlutik sunniuteqaqataallutillu pisussaarpasipput. Ja, tassa taanna siunertaavoq. Ja. Naggataatigut Malu illit kaammattuilaassagavit qilanaarlusi ilaarlutit angalanissassinni. Qanoq oqarsinnaavit? Taava isiginnaagassiaq ilaqutariinnut meeqqanut qanoq sanaajugami, aamma meeqqat ukiui apeqqutaavallaanngilaq, ullumi misiligatta generalprøverluta meeqqat mikinerit, qanoq, anginerillu tamarmik nuannisarsuarpasipput aamma una titartakkat aalasulianik ilaqariarmat aamma inersimasunut tamanut tulluarsuarpoq, nuannersuataarpoq. Ja, Vivi, ilassuteqarpoq. Ja. Una ila ima siullermik nittarsaqaaleratsigu arfineq-pingasuni 12-inik ukiulinnoornera taanikuugatsigu. Kisianni massakkut apparallarparput arfinilinnut. Tamanut naleqquppasikkama soorlu uku innersuutaanerupput soorlu qassinik Linnoorneri, uanga ernera pingasunik ukiulik isiginnaarpoq, ajunngilaq. Soorlu tamanna, ima ulorianartoqannginnami aamma taarsinngivikkami, taartunngunnginnami isiginnaartarfisaq assersuutigalugu. Taamaammat soorlu. Ja. Ajunngilaq. Ja. Tassa oqaatigiinnarsinnaavarput aqagu takuteqqaarneqartussaavugut maani Nuummi, taavalu ulluni tulliuttuni aamma takanna Nunatta Isiginnaartitsisarfiani takutinneqarumaarpoq. Vivi Sørensen aamma Malu Lynge, qujanarujussuaq maani aallakaatitsivitsinni pulaartorisinnaagassi, iluatsitsilluarisilu. Qujanaq. Ja. Tassa maanna sanilitsinnut Islandimut naggasiuteqarluta saattussanngorpugut. Qilaatersortartoq Varna Marianne Nielsen maanna Islandimi ilinniartuuvoq. Islandimi ilinniarnera pillugu oqaloqatigaarput. Maani Islandimi kandidatinngorniarlunga ilinniarpunga. Tassani qilaat ilisimatusarfigivara. Nunatsinni paasisimasakka ingerlateqqissallugit maani sakkussanik tuniorarneqarpunga. Teori maani atorneqartut apeqqutaavoq suna toqqarnerit. Uanga semesterimi uunga toqqarsimasakka ilai ilaanniipput nipilerineq. Taava taakkua teknikkit nipilerinermut tunngasut tamaasa ilinniarpakka immiussisinnaalluarniassallunga, taava nipitaannik immiussimasara nammineq suliarisinnaassallugu ersarissillugu imaluunniit allanngorterujussuarlugu. Ja. Tassa qilaatersoruma, qilaat immiukkukku, taamaaliinnarlugu immiukkukku, katuarnera nipitoorujussuusinnaassaaq, taavalu appeqqiinnarukku tusarniissinnaassalluni. Taava nipitaanna uagut tusaasinnaassatsitut nipeqalersillugu suliarisinnaavara. Ja. Taava kursusut allat tigusimasakka ukuupput aamma soorlu videolerinermut taakkua aamma tekniskiusorujussuuvoq una semesteri uannut. Taakkuugamik uanga pisariaqartinnikuusakka. Soorlu video suliarisinnaassallugu, immiussinnaassallugu, taavalu killorsinnaariarlugu nipilersornertaa aamma aaqqissuussinnaassallugu, undertekstilerisinnaassallugu ilaa allanngullugu tamakkua tamaasa. Videoklassimi isumassarsiara dokumentariliussallunga qilaatersorneq pillugu. Katersorsimasakka ukiorpaalunni taakkua assut annertugamik taavalu inunnut allanut iluaqutaasinnaassallutik immaqa aamma. Ja. Taava kisianni aamma Center for Qilaat suliarigakku tassami maanga nuunnginninni Center for Qilaat ammarpoq. Tassa taanna drømmeprojektiivoq uannut imaappoq. Tassani allaffimmi imaluunniit tassani illumi qilaatersorneq pillugu paasissutissat tamarmik ullormut tassami ullutsinni ersittut imaluunniit ersinngitsut taakkua tassani aaneqarsinnaasut. Soorunami saniatigut uanga aamma nammineq qilaatersortartuuvunga, qilaatersortarusuppunga, taavalu qilaatersortartunik aamma peqateqarusuppunga allanik, kisianni aamma nittarsaakkusuppara, nunatsinni isumaqarama ineriartorteqqerujussuagassaasoq, soorlu uanga peroriartorpunga nalullugu. Sooruna atuagaatinik pigineqanngitsoq meeqqanulluunniit. Sooruna aatsaat nammineq paasisassarsiorlunga ujaarlugit ukiorparpaqqissuit atorlugit aatsaat ilisimasakka uunga killittut ilaa. Sooruna nalinginnaasuunngitsoq uagut kulturitsinni taakkua eriaginerakkagut sooruna taama ersinngitsigisut. Maani inuuniarneq akisugaluarpoq. Taamaammat soorlu maani ilinniassagaanni katersaqalaarsimanissaq innersuunnarpoq. Illumut akiliutissat annertoorujussuugamik. Inuuniarneq nunatsinni akikinnerugaluarpoq imatut nerisassakujussuit. Taavalu internettikujussuit taakkua akikipput. Kisianni allat akisullutillu. Kisianni Islandermiut nunani allaninngaanneersunik ila turisterparparpassuaqarama. nunanit allaninngaanneersunik sungiusimasaqareerput taavalu alutorsaatigisarlunikkit. Taamaammat soorlu maani tikilluni imaattornaruloorpoq qanoq. Tikilluaqqusaasutut misinnaruloorpoq. Taavalu immaqa aamma una miljø, qanoq. Una peqatigisassaq, avatangiisit una ilisimatusarfiup iluani silarsuaani imaattoq. Sinnattoqaraanni, isumassarsiaqaraanni, taava kaammattorneqarnerujorujorujussuaq pilertarpoq. Soorlu, torrassuaq, kaa ilumoqaat, taamaaliorniarit ila unissaasoq, uanga filmiliortartuunngilanga, nipilersortartuuvunga, kisianni assut allat aamma tikikkusukkakkit, kikkunuku aamma paasissutissanik tunisinnaagikka tivalertussaanngitsut ila tamatta, nalunngilara kikkut tamarmik tivalerumaanngitsut oqaluttuaraluarumaluunniit, kisianni isumaqarpunga kikkulluunniit pisinnaatitaaffeqartut kulturertik ilisimassallugu. Uangalu taanna soorlu videoliornermut tunngasunik suliaqaleriarama allat immaqa tikissinnaalissagaluarpakka tivalertussaanngitsut kisianni paasissutissanik pisariaqartitsisut. Taamaalilluta Illeq aamma naanialissavarput. Tassa Illeq marlunngorpat nutaanik sammisaqarfiusoq aallakaatinneqalerpat Stine Skifte saqqummiisuujumaarpoq. Ja, tassa aqagu tussiarfissuusammat oqaannassagut tussiarfissuarsiorluarisi, unnummullu qujanaq, sapaatillu akunnera naalluarisi.